An hei wiere mer, mir sinn nach ëmmer am Eisenwald Prisong a mir hu grad alleguer alleguer d'Prisonéieren hei befreit, wéi der hei kënnt gesinn. Dobaussen herrscht pur Anarchie an ech mengen dat hei gëtt e richteg gäilt Gemetzel an ech wënschen iech vill Spaass beim Nokucken. Sou, gi mer hei mol drun an Und tschüss. Komm her, hei befreien, ne? Dir hutt keng Chance géint de BJ Blazkowicz. Oh, wou schéissen déi? Oh, déi domm Sei. So, waart, ech huele mol eng eenzel Waff. Dat ass wahrscheinlech e bësse méi praktesch wéi eng. Sou, domatter schéisse mer och garantéiert e bësse méi präzis. Luede mer hei nach eng Kéier op. Sou, hu mer déi eenzel an da geet hei weider. Ëmmer schéin d'Munitioun opräfen hei. Oh, hei si schonn e puer Gefaangener, déi wou bei der Däiwel gefuer sinn. Wou sinn d'Granaten, wa een der brauch? Äh, ech weess scho ganz genau, dass hei dee fucking Panzerhond elo irgendwann optaucht. Wat sinn dat do fir Dinger? Sinn dat nëmmen Bewegung? Ah, dat sinn och Gewierer. Okay, gutt ze wëssen. Kommt Jongen, dir musst ausbriechen, dir musst d'Chance ergräifen. An do ënnen ass dat dommt Véi, gell? Ass do scho gefreckt? Oh, wéi gäil, et ass gefreckt. Kann ech säin Freck schéissen a bëssen? Flip the switch over there. Wou? Jo, wou? Flip the switch over there. Wéi e fuck. Hun hei de Kabel. Hu mer nach eng Waff? Jo, wann ech wéisst wou dee blöde Switch wier, gell? Ass net op der Kaart iergendwéi markéiert. Ah, oh Gott! Jo, do wäert den Hond awer och. Oh shit, den Hond ass net dout. Den Hond ass net dout. So. Hei war ech doch virdrun duerchgelaf. Den Hond, dee war nach do. Maan ech. Komm. So. So, komm einer, komm einer. Komm! Mir loossen ons hei vun iech gefaangen huelen, dir blöd Wichseren. Och du, du Kackmaschinn. Komm einer, Kolleg. Do war nach een. Wou Granate? Wow, Sky sinn Winner, wou se vläicht ze sech selwer an d'Lut gejot hat, Kallef. Wéi domm muss e Mënsch sinn? Do ass nach esou eng Schéissanlag, nee? Wou ass deen? Ah, déi sinn do! Boah, zerschéisst dat d'Mauer alles alles ewech. Ja, komm riwwer hei. Dass ech besser kann erschéissen. So. Oh, die schwebende Patronenhülse. Da komm lo, du Niki. Komm. Oh, do wäert erëm esou en iwwerpowered Géigner sinn. Ass de lo freck wéinstens? Ja. Sou, mol Pumpgun erëm an de Grapp huelen, dat wär vläicht. Eng méi gutt Idee, wann deen dote lo kënnt. Vu wou? Zack. Zack. Du wäerts mol däin Aarsch beweegen, Kolleg. Wou? Wou? Ah, do uewen. Mee soss freckt der endlech, nee? Ok, keng Munitioun. Jo, ma esou séier ass dat da wuel geschitt. Souvill zu keen Flücht aus dem Eisenwald-Knast, ne? Wéi maan ech dat do elo? Einfach op gutt Hoffnung hoffen. Dobaussen ass dat beschte Wieder. Dat ass dat perfekt Wieder fir mat kuerze Boxen mol erëm eng Kéier ze zocken. Komm schon. Press E to continue. Oh, dat dommt Véi ass nach iergendwou. So. So. Ech lafe mol erëm. Féck dech, Hond. Sou. Wollt mer et sou besser hikréien. Sou. Kommt dir alle alleguer hier. Sou. Sou. Wou ass dee Wichser, dee mega fette mat der Pumpgun? Kënnt do ënnen, okay. Sou. Déi brauchen och net esou laang fir down ze goen. Sou, erëm eropalafen. Hei kënnt nämlech nach esou e Wichser. Sou. Wou bleifs de dann? Komm hei, komm zum Papp. Do hannen ass en, okay. Sou, du brauchs och net esou laang, hä? Du bass hei net de Gangster, okay? Nëmmen well s de eng cool Schickimicki-Armor hues. Jo, ech sinn um Wee. Ma ginn ech dach hei kee Cover, Aarschlach hei. Komm. Do ass keen. Do ass eng kleng Panzerung, jo. Komm, a weider. Waart, ech muss hei eng Kéier... Komm, wou bass de? Nëmmen drop halen, nëmmen drop halen, net flankéiere loossen hei. Fuer futti. Aggressioun géint Nazi. Well, ah, das ass Item maxed out. Bah, zack. Boah, ech muss kucken fir Gesondheet ze fannen. Ech muss kucken, dass ech och nach e bësse Munitioun bäibehalen, ne? Ech muss och nach genuch Panzerung behalen. Okay, hei ass wierklech net esou all Kéiers nolueden no all Kill, well se komme wierklech noeneen hei. Oh, mee wou kënns du da elo hier? Keng Gesondheet hei, nee, natierlech net. So. Zack, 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 nëmme Baller-Action hei. Sou muss dat sinn. Medipack, schéin. Kommt ech hei weider? Nee, natierlech net. Hei muss ech hin. Schéin, hei hu mir alles wat mer brauchen. Besser kann et jo net kommen. Nach e puer Messeren, wou mer souwisou haut wäerten net gebrauchen hei. Hei eng Stielhandgranat. So, lo muss ech him iergendwéi déi Dier hei opmachen, nee? Muss ech man. Ech mengen, ech muss mal eropper kommen, ne? Oh, oh, nee, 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 fuck, fick dech, fick dech, Kackhond, Béisenhond, Béisenhond, pfui. Oh, wat leeft lo? So, géi down, Fettsak. Erënnert mech e bëssen un... Fuck. Okay, scheiß drop, mir si jo elo mol e gutt Stéck weider. Wou? Kuckt, dass dir erëm an är scheiß Kajüt erakommt. Ah, oh, ech keng Munitioun méi, fick de Pater. Onbedéngt hei mol e bëssen ophiewen. Ah, dann hu mer d'Pumpgun elo mol. Oder mir huelen zwou Pumpgunnen, sou wéi et de Rambo och géing gäre man. Well mir si jo de BJ Blazkowicz. Blazkowicz oder Blazkowicz? Ech si mer net sécher. Sou, wou musse mer well hin? Oh oh. Zack, zack, béise Mupp. Boi, aus! Wéi, du liefs nach ëmmer? Du krus nur zwou Kohlen an d'Maul. Sou, ech mengen awer och. Fresse halten! Jo, also, naja. Do ka jidderengem eng Kéier geschéien, mengen ech, ne? Sorry! Ech sinn e bëssen ze euphoresch. Mee ech wëll einfach aus dem Prisong eraus an ech mengen dat do sinn och wann ee se well een oh nee wéi sinn ech erëm hei wëlls mech verarschen da kënnt erëm esou e Fettsack esou Kackhond erëm futti sou ech stelle mech mol erëm heihinner sou du misst den éischte gewiescht sinn. Sou, do hannen ass deen zweeten. Ëmmer schéin drop halen, ëmmer schéin drop halen. Okay, do hanne kommen elo nach normaler. Aha, bis dass déi hei vir erëm rauskommen, oder wéi? Erëm eng Granat heihinner schmäissen. Munition mal huelen. Do. Tschüss. Ah, ich hab keng fucking Munition dafür. Putain. Äh, die Munitionsknappheit, die, die nervt, gell. Was déi hei fir komesch Dinger sinn dat do? Hei ass nach en Hundenapf. Oh, Gold Helmet, cool. Ween och ëmmer mat engem gëllenen Helm ronderëm leeft, gell, dat ass en zimlechen Topert. Wéi, hei war dach elo nach eppes. Oh, ech hu guer net vill Munitioun fir meng Maschinnegewehrer. Dat ass och wuel oder iwwel. Ah, ech weess, wat mer elo mol maachen. Mir geheien deem eng Handgranat virun d'Féiss hei no deem Fettsak, dee wou do ënne kënnt. Hei hu mer nach Muni, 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 Muni. Dee Moment wann ech net grad esouvill schwätzen, sinn e bësse konzentréiert hei fir net grad den Anker ze frecken. Kënnt esou gar kënnen. Sou, ech sot der jo sou e brave Muff, wann s du net wëlls héieren, dann ass dat net meng Schold. Sou, hei eropper geet awer. Hei, d'Bee ewech geschoss, schéin. Waart lo mol léiwer eng Kano, ech trauen där Rou hei net. Ka Strapp vun der Zigarett gezunn. Okay. Oh, lo kommt se vun hannen, ech wosst et dach. Oh, dat do ka jo net sinn. Wëlls mech verarschen oder wat? Oh, wou dës? Sou, lo awer. Oh. Kënnt se vun hannen. Méchs de Geck mat mir oder wat? Do ass der net seriö. Ech weess, ech reege mech elo erëm op, gell? Dat ass jo awer och normal. Oh, si mer erëm hei, gell? Soss kennt ech d'Géigner auswenneg, hä? Hei hu mer den éischten, jo, sou Kakott. Mee féck dech dach mat der Fréck! Tschö, kritt ech awer nees rosen hei, hä? Oh Gott, lo geil ech déi Granat un der hannert mech. So, den zweite kënnt lo nach. Ëmmer schéin op de Kapp schéissen. Ech sinn net méi esou gutt wéi ech enker war an deene Shooteren hei. Ja, ech weess, ech weess, ech weess, ech weess. Sou, sammele mer Munitioun an. Hei kommen der zwee Stéck. Sou, sou. Ok, flott. Gëtt sou lues e bësse latzeg. Komm, gëllenen Helm. Jo, hunn ech scho geholl. Zack. Hei kënnt lo nach esou Kackhond. Komm. Ja. Sou, féck dech. Frëss eng Granat, Aarschlach. Oh Gott! Tom! Wëss de! So, an da kënnt de Wichser lo raus, ne? Komm! Putain, ech trauen dem, ech trauen dem Wichser iwwerhaapt net, gell? Wëlls du net gär virgoen, ne? Ne? Kanns awer roueg virgoen, gell? Ech iwwerlooss der roueg de Virtrëtt. Geil Granaten! Putain. Putain, du kann net sinn. Wéi hat ech lo keng Granate méi? Ech hu kee Bock op dee Fettsack. Putain, natierlech erwëscht se mech direkt, gell? Okay, wéi maache mer dat do lo am beschten? Äh. Hou war der och esou en Aarschlach, nee? Wann ech e puer Handgranaten hätt, da wär ech jo frou, mee natierlech hunn ech der keng méi. Dee blöde Fettsak do ënne, gell? Do ass nach Gesondheet. Okay, den ass scho weidergaangen. Oder steet nach, steet nach mat an der Dier. Dat dommt Aarschlach, wéi d'selwer an der Dier steet, gell? Jo ma hei huel der en, wann ech lift. Panzerung hei, Gesondheet. Beschäfteg du emol. Sou, ech mengen awer och. Deet mer leed, dass et esou laang gedauert huet, mee mir si awer elo weider. Wat e Bullshit. Hu mer esou vill Zäit mat deem Spast hei ver. Ah, mir sinn awer scho bal dobaussen, gell? Ech hunn awer trotzdem keng Munitioun fir mäi Maschinnegewehr an dat nervt mech. Ja, besuergt eis en Auto. Tschö, ech hu kee Bock hei rëm drop ze goen. Sou, keng Been méi ass och, ass och gutt. Kee Been ass besser wéi ee Been. Ja, a wou? Oh ja, hei, hei stinn esou vill gepanzert Wee ronderëm. Du sichs de hei den, den Lada oder de Mercedes aus. Äh, an ech, an ech däerf natierlech huelen, dat hätt mech jo erëm guer net gewonnert. Ah, gëtt lo mol flott. Oh, onerfueren. Maja, dann gi mer mol alles, géing ech soen. Sou, zack, zack, zack. An natierlech duerch d'Fënschter. Schéin. Ech menge mir sollten normalerweis riit opkommen, mee. Ah, béis. Zukunftspuma viraus. An an den Ënnergrond. Zack und tschüss. Hei si mer honnertprozenteg sécher. Shut the fuck up, bitch! I can't believe you made it out of there. Gëff mer deng Hand. Do any of you know how to hotwire a car? Polizei! Zum Glück hu mer en deutsches Polizeiauto. Komm. Start den Auto. Ah, lo geet lass. Top Gear. Top Gear Germany! Got eyes all over the city tracking our every move. Ah, do hanne komme richteg Polizei. Déi gesinn zwar éischter wéi Zaldoten aus. Because at night time we have more options. The daytime entry to the Kreisau Resistance headquarters is no easy feat. Not that anyone's ever tried one before. Skies are empty for now. Lucky for us. Well, I'd rather die in the fresh air than in that damn prison. Right, you be on alert now. This is a two-parter. First, we need to hit that blind spot precisely dead on. You in position? Now! Go, go, go! Okay, gutt As long as we stay in Oflenkungsmanöver. this here mist, no one will see us. Right, this is the second part. We're jumping. Don't hesitate, just do it. Soon as you hit the water, you're gonna hold your breath and swim after me. Whatever you do, stay under the water. You break the surface, we're all dead. There are Nazis fucking everywhere. Now don't think about it. Just jump! Okay, du sees et, Bro. A lass. Nëmmen net un d'Oberfläch kommen. Ah, ech muss do opman, okay. So, okay. Okay, mir man dat doten. Mir si jo eng Unterwassernixe. Ariel, die nicht mehr Jungfrau. Ech si wonnerschéin. Ah, an hei däerf mer awer eropkommen. Ja, okay. Hien ass anscheinend gutt gealtert an ech gesinn ëmmer aus wéi e jonke Kärel. Ma halt deng Pussy, bass gal hei. Kreisau Exterior, cool. Oh yeah, komm mol hinner. Mister Max. Put him down, Max. Gently. Please, Captain. This is Klaus. He's on our side. Used to be a Nazi, but not anymore. Bëssen aggressiv, he? How is this possible? We're in the very center of Berlin. You're hiding in a plain sight. It's the last place they would look at. Will they not hear us? Best to keep your voice down then, yeah? Fuck me. BJ Blazkowicz. I should have known only you would be dumb enough to do a daytime entry. The lady. Glad to have you back, Fergus. Caroline, you're alive. If you call shitting in a bag living. Three pulverized vertebrae. You? Head trauma, four inches of cast iron shrapnel right in the conch. Still in there. Severed colon, septic shock, shattered pelvis. Memory loss, flashbacks, 14 years in a loony bin. Good to see you, William. Wien ass hatt? So, what can you do? What are you doing here? Pleased to see you too, Tekla. You're supposed to be dead, Fergus Reed. You've been gone for three months. Stupid anomaly. People don't come back from Eisenwald. And you, long since off the books. I've heard stories about you. I was told you died in 1946. This formation always. You, I don't even know who you are. We're variable. And none of this has been accounted for. I will have to revise my whole model. Thank you very much. I am hearing interesting things out of London. I have a folder marked Project Whisper, but someone has borrowed it. Klaus, I believe it was. Can you find it and bring it to me, would you please, Captain? Now that you are here, I think we can do great things. Why don't you sit with me, Miss Anya? Listen in on these frequencies. Anything out of London, make a note of the time and write down as much as you can. Here is pen and paper. Can I use your typewriter? You know how to type. Yes. My parents thought I should learn. Ah, for you to take dictation, prescriptions and such. Not really. It was useful during my time at the University of London for my doctorate in archaeology. Then the Blitz came and I had to go back home. I was only 16. Well, Doctor. Dat ass jo mol interessant. Dat hei sinn dann also, ass dann also den, hei sinn iwwerall großer Erfolg in Asien. Dat hei ass also dann d'geheim Headquarters vum Kreisauer Kreis. De Kreisauer Kreis ass et iwwregens wierklech ginn, mee ech géing awer net soen, dass dat esou wéi hei ass. Hei gesi mer dann ganz Europa wou ageholl ass. Mee déi gréng Dénger, kämpfen déi dann nach emmer géint d'Russen oder net? Jo elo halt mol, halt mal die Fresse Alte. Ech muss elo mol e bëssen duerchkucken. Sou, wat hu mer an hei? Kann ech mat him schwätzen? Jo. Project Whisperer. Oh, eng Fläsch Alkohol. Putain, I heard you were looking for the Project Whisper folder. It's not here, obviously. Oh fuck, hat schéngt vill Loscht hunn ze schreiwen hei. Gi mol ronderëm luussen an ech géing soen. Leave me alone, all right? Ja okay, ass gutt, ass gutt. Ech géing soen, mir sprangen hannert den Dësch, nee? Nee, dat geet natierlech net. An da géing ech soen, maache mer hei eng kleng Paus. Bis déi nächst Kéier, Kollegen, ne? A schéinen Owend nach.